Hello friends, ngasi amu anawa video amu loina na puduna mu laksari mayamna su yamna toina hangbirakpa jatra touba haibdi chatthokpa haitare ko masigi matangda karamba numitta chatlaga kari kanaba afaba karamba maige chalaida chatlaga mangjaba awaba anangba leibra afaba kari lei haibdi matangda samlappa khara ai ngasigi oina khudon tamjage ahanba sidi nomaijing nongpok chatpa ningba thongani mairam chatpa awaba fangi makha chatpa oijaba fangi naikhata moirang laichi chatpadi khanaba oi nongchup chatpadi ashiba nangi kobru laichi chatpadi oijaba fangi awang chatpadi ikai khumnaba thoi phai chingkhai chatpadi awaba fangi hariba singasina nomaijing numitki oigani ningthokabagi oinadi nongpokne mairamne masida chatpa asi na nangani makha chatpana ikai khumnaba fangi moirang laichi chatpadi ikai khumnaba fangi masijuko nongchup chatpa afa pun nangani kobru laichi chatpadi afa apun nangi masijuko duga awang chatpa masina oijaba fangba adu chingkhai chatpasu asi na nangi sina ningthokaba numitki laiba pokpa numitki oinadi nongpokne mairamne masi chatlabadi awana nangani makha chatpa ningba thungi moirang laichi chatpa khanaba nangi nongchup chatpa oijaba fangi kobru chatpa ningba thungi awang chatpa aremba oi natraga asiana nangi ko phatte chingkai chatpa siju asiana nangi phatte imjagesa numit nongpok chakpa ningba thungi fai mairam chatpa awaba nangi phatte makha chatpa asiba nangi phatte moirang laichi chatpasu awaba nangi ko nongchup chatpa afa pun nangani kobru chatpa awaba nangi awang chatpa aremba oi chingkai chatpa oijaba fangi masisina imjagesa numitni sagon sen numitki oinadi nongpok chatpa aremba oi mairam chatpa chanaba fangi makha chatpa aremba oi moirang laichi chatpa afa apun nangi nongchup chatpa ikai khumnaba fangi fai kobru chatpa ikai khumnaba fangi fai sisu awang chatpa lan fangi fai chingkai chatpa awaba nangi phatte irai numitki oinadi nongpok chatpa ningba thungi mairam chatpa nungaiba fangi makha chatpa oijaba fangi fai moirang laichi chatpa afa apun nangi nongchup chatpa aremba oi kobru chatpa amangba oi awang chatpa aremba oi chingkai chatpa marup unaba fangi fai thangza nongpok chatpa akhiakang nangi mairam chatpa awana nangi makha chatpa oijaba phangi moirang laichi chatpa pungning waba fangi nongchup chatpa ikai khumnaba fangi phai kobru chatpa lan fangi phai awang chatpa lan fangi phai chingkai chatpa mai pai phai video sibu nungai birabadi like subscribe to birammo matung tarakkodasu mayamgi nungai nabgidamk ano video ko loina lakchang asigidi kainorsi